Selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Betemu baru kitai ke sekali tu ba jerita kitai jerita panjai. Au ke jerita pandak tu. Bisi jerita pandak, bisi jerita panjai. Pekenya nya tadi au. Nyadi ke sekali tu aku mai kitai mending ke siti jerita uhh orang tuai dulu kelia ti diberi antu nya ilang. Au. Aaa ilang nya tadi tau deka kena iya ngayau lalu ngujungka nya tadi nyadi tuai kayau. Nyadi baka ni chara iya ngulihka ilang nya tadi baka ni cherita iya aaa baka tu ke aram. Aku mai kita mendingka cherita tu. Dulu kelia aki ke diberi antu ilang tadi sigi ari mit rindu ninga orang betuai becherita ke pasal penemu, pasal adat rumah panjai apan nama semua nya tadi au suah mega aaa bekayau aaa ninga cherita bekayau entera apan nama semua. Abis meh utai deh pelajar nya tadi tu ai laban orang ke tuai kelia sigi ka mai ngajar deh utai baka nya. Nyu nyentuk ke iya besai dia maya tadi wai laban ke apai ne tadi bisi penemu deh iya perlu minta penemu ba apai iya. Penemu puchau meh nya tadi au laban apai ne tadi ukai orang sebarang ka nambah ke agi tuai kayau enggau pugu bujang berani ketegal beberita kala numbang ke dua iku remaung. Aaa ditulung Lang Sengalang Burung suba. Nya apai iya suba au. Nya alai iya nya tadi laki ne tadi deka ngambi penemu ari apai iya. Ke nya tadi au. Maya iya minta penemu ba apai iya tadi enggai apai meri. Bendar mih ngumbuk apai iya tadi nuki apai iya penama semua. Nyau pengelama iya ngumbuk apai iya tadi bisi empat taun sema ku jaku iya nunduk ke apai nya. Gawa apai iya tadi iya nitih ke apai berima berikan ngasu nitih ke belama belama apai nya kena ngulih ke ati iya tadi deh. Tang meh tadi enggai ke apai meri iya laban nemu pengaruh enggau nyabur nya enti diberi ke anak nya anak deka lengkar bema amai enda deh tau ninga rangkang patah mimit sema ku jaku. Nya tadi nemu kita reti nya deh. Ketegal ari nya tadi meda apai bekenya enggai meri iya, iya perlu berunding deka mupuk kediri iya dalam kampung puang gin ngiga penemu. Aaa diha mari siti iya perlu nyedia ke utai deka dibai iya perengka semua deh. Bujang ke sebut ku tu tadi ke ka mupuk ke dalam kampung puang tu tadi ke benama Reging ke bejuluk Bujang Sempidan Pandan Bulan, Bujang Besi Tengkala Hari, Manuk Labang Siak Emas Nyemilut Tisi Ngemuting Ati. Nya nya iya tadi bujang ke benama Reging lalu bensumbar nya tadi. Ketegal pendiau kelalu ka bepenemu sereta mayuh keran ka pengawa baka tu deh dia deh iya tadi deka nampuk ngagai siti bukit ke suah disebut orang kelalu mayuh antu ba bukit nya. Nya tadi au. Sema ku jaku antu ba bukit ne tadi wai nyu baka mensia baum belama lama lama antu dia tadi. Dia maya hari silau lemai ne munyi orang tadi berinsah munyi bala antu ne tadi sigi bisi aja aja nya dia tadi sema ku jaku. Ketegal reging tu tadi wai laban ke berani sereta mutus ati kira baik tauka mati nadai ngawa uji ke aja asal meh bulih penemu pia ku nya tadi wai nadai bebaik ke orang. Enti mai orang legi ngai ke orang bukai ga dulu bulih penemu ari iya. Nyau alah agi legi ku iya manah itai iya siku aja. Au aaa mupuk meh nya tadi wai pengelama lama laban pemai diri deh bejalai ne tadi wai laban bukit ka tuju nya jauh ukai semak semak ukai mina ulih datai sehari ne tadi. Sila sila ari bulan seminggu baru datai ke nya ke nya tadi. Sekali benung iya mansa bukit siti dia iya wai tak baka ke bisi ninga orang berami iya. Chapuh orang nya din dinga iya batah bukit din. Aaa nama deh munyi orang besabung bepantap menya nyerauh menya tadi wai nyu ukai munyi rami agi nya tadi tang nya nyu chapuh aja batas din. Meda pia tadi reging tadi lalu berumban rumban iya ngiga pun kayu ke ulih endu iya niki deh. Iya perlu niki ke atas kayu kin ngai ke orang ke rami richah ke benung bepantap be orang betachah din lagi. Tan nemu iya lalu munuh iya pia ku nya tadi au. Nyampa nyampa nyampat meh nya tadi niki puchuk kayu kin deh. Iya iran iya tadi enda patut bisi mensia ba tengah tengah kampung puak puang tu ku iya. Ni nya ka mensia antu meh nya ni nemu ka antu ngelaban antu kini. Pia ga ko Reging tu tadi wai. Meda utai baka nya eh pengudah datai ba kayu den tadi muai ke berunding dia meh tadi enda mukai mukai. Tang meda wai. Bisi siku deh wai. Besai amai tubuh orang nya peda iya. Besai gari pintu kitai nya sema ku jaku belakang iya. Penyelai iya tadi tubuh iya mensia ngena ngepan ilang lanjang enggau ke bukai menya tang meh senentang mua nyelai amai wai. Ba menua antu nya nadai mua kitai mensia baka mua antu nya deh wai. Tang manah amai gamal nya datai tadi wai. Tuchi beresi sigat tadi nya. Keni deka ngumbai nya antu deh. Tang keni deka ngumbai nya mensia deh menua nya sigi nadai mensia. Ke nya ke nya tadi au. Pengudah ke meda utai nya tadi dia meh iya meda orang nya tadi wai alu manjung. Manjung kelik-kelik dalam kampung puang deh wai. Oh nya meh reging ke batang puchuk kayu tadi ninga iya manjung talu-talu tadi wai. Nyo kesal meh tudah ati parai meh laban tu legi ti sema iya nya bisi meda aku batang kayu tu legi. Pia ko reging tadi wai iya palu keti meh nya ngenuduk kediri ga belalai ba dan dan kayu iya ke besai-besai agi ngejak ke nulih peda laki nya ku iya. Aa nya berapa lama udah nya reging pan lalu nurun ga laban antu nya udah nyerauh ti nadai dih agi deh. Iya perlu nurun ke baruh kin lalu nuju ke atas ga tadi endur laki nya ke manjung ga tadi. Datai iya dia, dia iya meda wai mayuh amai tubuh orang wai. Tubuh orang nya tadi wai dipeda iya ni ke kati nama nya sigi nadai begulai enggau pala agi nya tadi dipeda reging tadi ne. Iya nadai ati ke nya mimit enda meh takut ke tubuh re ke mayuh mati lebih berapa puluh iku tubuh nya tegaring dia nadai pala. Iya meh tadi palu ngumpul sereta ngambi pengaruh ba tubuh orang ke udah mati tadi tu wai. Nyadi Ko orang ke empu jerita tu, tak ambis pengaruh nya dia digumpul geng nya magang-magang. Ni ke pengaruh bisi tangkin menya tadi au nadai ngira nya pengaruh nama ka pengaruh kering nya ke pinta pengaruh tai bukai bai magang-magang magang. Udah iya bulih pengaruh enggau batu tadi tu ai dia pan iya lalu ngambi siti ilang. Ilang nya wai manah mai dipeda iya tadi. Agi lekat ba dalam sarung nya ilang baru sintak ke orang tu wai. Oh udah iya. Kati nama nya ngambi semua tadi iya pa lunyau ga belanda nitih ke kati menya singkang tauka bekau kaki orang ke dipeda ke manjung nya tadi deh wai nurun ke bukit kin. Gagai enda alah gagai enda ga alah tadi meda pia ngetu iya tadi wai duduk nyanih kediri bepun kayu tadi. Tak baru duduk tudah iya nya reging tadi dia mialu ninga wai bisi munyi orang. Begau baru batas puchuk bukit din laban iya ke tadi duduk ba baruh kaki bukit dia deh. Nyadi orang ke begau ke begelumu dinga nya tadi deh wai din tuchum bukit din inggah ramai munyi ne tadi deh wai. Aaa meda pia tadi berumba-rumba rumban baru ga reging tadi ngiga kayu lalu niki ke puchuk kayu kin belalai ba puchuk kayu din enggai ke orang nya lagi meda iya ku anak ti iya deh. Tang bendar agi iya deka nyeli nilik nilik orang ke bunyi ke pantap betachah penemu semua nya tadi deh bekayau nya tadi tang enda ulih peda iya ga. Laban iya ke ba atas puchuk din deh. Aaa enda lama udah nya orang ba atas tuchung bukit din parlu nadai munyi agi. Tang orang nya tadi wai nyu pulai. Pulai ne tadi mansa kayu endur ke belalai nya tadi nya meh meda ke baruh deh wai. Meda antu tadi mayuh amai sema ku jaku nya baka semut macam indu bisi laki bisi ni ke nadai jari ni ke nadai pala tadi bisi bisi magang magang semua bansa antu nya bisi magang magang tadi ke nya tadi au umbas iya pengelama ga bala antu nya ke mansa tadi de nyu umur muas tadi baru nya nyu abih nadai agi mansa meda pia tadi iya perlu nurun ke baruh kin baru ke tanah kin. Maya nya, hari nyau sigi udah ka lemai. Iya perlu bejalai ngiga endur ke patut keti menya ngenduhka diri. Benung iya ke bejalai ngiga endur ngenduhka diri tadi deh muas ke peling dia tadi dia esta bisi meda siku petuai orang ah. Benung duduk tadi ngutai ke lupung endur engkah aaa pengaruh nya tadi duai. Aaa petuai nya melakang ke iya deh peda iya. Dia mereging palu. Naai ku ti menya bejaku alam ati. Ka iya nyapa legi laban nya baka mensia peda iya. Tang dalam kampung puang nya nadai mensia ga nadai nyantu. Ti iya nyapa legi ti nyantu legi parai meh iya legi ku iya. Kuan ati iya. Pengaruh bisi meh tangkin ne nya pengaruh ke ulih dulu iya ke dulu tadi nama ga nadai nemu ke ni tuju ngena nya deh. Ke nya ke nya tadi weh. Laban ke petuai ne tadi melakang ke adu ai dia deh. Reging tu tadi. Enda mutus ati iya enggai iya nyapa petuai nya nalah nyantu lagi ku iya. Iya penarai daya agi nyau meh tadi bisi uhh ba sepiak muar kiba bisi kayu wai nya betiki tadi udah niki tadi uhh datai ba puchuk din bin iya lalu belalai din tuduk engkilun kediri denggai bejaku denggai ketemu petuai nya te. Nya pengamal lama udah nya petuai nya nginsap tadi wai bisi ngeniga bedaun rukuk nya nginsap dia tedinga reging. Bisi munyi orang bejaku. Tang deh jangka iya sigi petuai nya bejaku laban iya aja ke bisi dia deh. Eh. Nadai utai ke takut ke dik aku tu igat nemu aku tu dik bisi batas din. Kitai enti kitai ka nyadi anak lelaki ba dunya tu kitai enda tau takut kitai. Kitai mesti ka berani. Nama ka iya entu ka jelu kitai anang lari. Pia ko petuai nya bejaku wai didinga kati nama nya didinga reging. Peda enda lama udah nya petuai nya pan lalu bejaku baru ga. Uchu reging aku tu ukai antu enggai enda madah ke nuan. Enti nuan majak takut baka nya enda meransang ati diri berani. Baka ni nuan ka bulih utai du uchu. Keni nuan ka bulih pengaruh apan nama semua deh deh. Nya meh kitai nyadi anak lelaki. Kitai enta tadi mesti nemu berunding. Pengering ke ba tubuh kitai nya meh dikena kitai tadi. Akal ke ba untak kitai nya meh kena kitai ngalah ke utai ke bisi betembung enggau kitai. Pia ke petuai nya wai bejaku. Emm reging pengudah ninga jaku petuai ne tadi iya nyu nadai daya agi laban iya deh temu petuai nya deh ka penda ngemansut kediri lalu nurun ari puchuk kayu nyin meh tudah reging nya tadi nya. Enggai iya belalai agi ku iya belalai nadai beguna temu orang pia ku iya ga tadi. Datai da baruh dia iya lalu ngelawa uhh kati nya aki ne tadi deh petuai orang nya tadi lalu duduk sepiak iya. Keni deh ngelala aku deh aki. Sapa nuan deh aki? Ari ni penatai nuan deh? Dini endur nuan diau? Nama nuan diau ditu? Pia ku regi nya tadi wai nanya aki nya tadi deh dia meh aki nya perlu nyaut baru. Eii aku tu baka di meh suba uchu belelang ke empu puang deka ngiga penemu apan nama semua dulu ga ari di meh aku tu suba. Nyah tu ambi di gat dek diberi aku tu. Pia ku petuai nya wai. Lalu meda pia petuai nya palu bisi nyua ke siti batu dia petuai enti pan lalu minta semua pengaruh ke digumpul ba bangkai antu mula-mula tadi deh uhh dami pinta petuai nya lalu betukar duai tadi. Petuai nya meri iya rajut ke ditangkin ne nya ke temilah ke ditangkin ne nya ke penuh enggau pengaruh lalu nya meh duai tadi betukar deh laban antu nya laban petuai nya ngai ngasuh reging nya ngibun. Pengaruh antu laban enda ngasi enda bisa tambah agi iya kena nemu nama guna nya. Baka nya ke nya terenyam kebuah petuah nya meri iya. Reti nama nya temilah ke penuh enggau pengaruh enggau batu siti tadi. Ke nya ke nya. Emm nyadi uchu reging pengaruh nya tangkin nuan enti nuan bisi bejalai mindah penama semua batu nya baka nya mega. Ngambi ke nuan udah tu ila nyadi orang ke tau serang tau kayau. Nyadi orang pugu berani, raja berani, megai mensia megai dunya. Nadai enda alah bala munsuh enti betembung betapat ngan nuan. Nyadi umbas nya tua berandau igat. Nyau meh nuan ke atas kin dulu ke tuchung bukit kin datai bedin legi nuan bisi meda mayuh amai bangkai udah endur kami betachah bebunuh da tadi. Nyadi batas nya legi bisi siti pala nya kena tuna dambi nuan. Udah dibulih pala nya legi. Anang memalik ke belakang agi alu mupuk ti legi. Pia ke petuai nya wai madah ngagai reging ne. Enda lama udah nya petuai nya palu lesap narai dipeda reging agi. Meda pia reging pan alu bemalam ba dia ninduk kediri laban ke lelak pejalai sehari-hari nya duai. Nyadi pagi siti nya reging tudah ni nyau pengudah niki mata panas laban ke lelak bendar kemari nya deh. Nya alai iya pan alu empungas mua. Ngena ai ke bisi ba lupak nya dia tadi kena nuchi mua iya. Pengudah ke tembu tadi mupuk meh nya wai berumah-rumah rumban laban ke nemu menua nya enda entu manah apa iga deh. Emm datai iya batas tuchung bukit din tadi ke diasuh petuai ne tadi dia meh iya. Lalu ngapu meda orang wai bangkai te mayuh amai dia tadi wai mati magang-magang magang. Peda enda lama da nya iya perlu ninga orang rami. Orang rami richah ka niki kata bukit kia. Dipeda iya tang orang nya bunyi nya didinga iya ari baruh bukit nyin deka niki ke atas kia. Aa nama deh meda nya kia tadi tu ai. Iya pan lalu ngiga kayu endur iya belalai. Iya perlu niki kayu kin tadi lalu belalai ba tuchung kayu din tadi. Ati iya sigi iran laban ba tengah-tengah kampung puang sapa meh ke datai kia anang agi munyi enti nyu mayuh dinga iya deh. Iya te bisi meda wai orang ke dulu dulu uhh bejalai tadi ke ngelawa atas bukit kia engka nya raja iya tuai iya kini wai. Iya te bisi meda orang nya wai ba mua bisi taring. Nyu bebelit empa pemanjai ne tadi wai penyelai garing orang bukai nya tadi. uhh Meda nya sida perlu ngetu bata bukit dia lalu berami ba dia baka begawai macam pengawa dipeda ari atas tadi tu wai. Nyu mua muas ne tadi ke pengudah ne tadi wai iya ke meda orang ne tadi iya perlu tinduk nyi. Nyu ngantuk ga tudah keti nama nya uhh ringgin ne tadi tu wai regin ne tadi. Empai lama ke tinduk dia mimpi betemu enggau petuai nya baru ga ke meri iya uhh kati nama nya ke meri iya uhh pengaruh tadi deh petuai ke bejaku ngagai tadi. Petuai nya perlu bejaku wai uchu ragin ku iya. Bisi di meda antu keterubah dipeda di tadi nya ke betanduk apan nama semua nya. Nya meh tuai orang ba menua ke ba ditu. Nyadi pala nya enda tau enda dibai nuan pulai nya legi mesti diulih ke nuan pala nya legi pala antu ketuai antu nya. Enti nuan udah bulih pala antu nya legi pala ketuai nya dia nuan lalu belawa lari nyelam ke ai sungai kena jauh ari nuan nya legi anang irau deh maya deh nyelam ke ai sungai nya legi uhh pejam ke aja mata deh. Dia aku nemu ngulu ke deh dalam pengawa nya legi. Anang nuan angi taja pen aku ngasuh nuan bejam ke mata ukai reti ne tadi nuan agi dia aja laban tu uhh pengawa ke penudi nuan ngulih kepala uhh raja antu ne tadi. Dani nuan mimpi nuan tu uchu. Pia ko petuai nya weh bejaku sambil nyipak sambil nyipak nyipak mimit betis iya. Nyu enda berasai dani reging tadi wai nemu nyata mimpi nyi. Nyadi iya beratika utai dipadahka petuai nya dalam mimpi deh wai. Maya nya nyu kira nyudah tengah hari deh nyu kira pukul dua peka nya deh wai. Dia iya amai bisi meda pa kati nya antu ke betanduk iya aja betanduk orang bukai nadai betanduk tadi deh wai. Nya reti tadi iya nya ketua tauka ti tuai sida bala antu nya. Sekali nemu kita nama kebuah orang nya tadi mayuh niki ke atas puchok uhh puchok bukit kia. Nemu nya sida bala antu tadi udah besemaya deka betemu ba atas bukit nya engka nya bisi baum. Baka nya ka nya tadi au. Bunyi nya bisi belama bekedumu bekedumu bunyi ira bejaku tadi wai tang enti didinga di mamai enda ulih dinga di ga nya tadi. Nya ga penyelai iya. Uhh maya orang ke bejalai memayuh tadi dia. Regin tu tadi wai lalu berumban iya nurun ari puchuk kayu nyin tadi iya perlu nangkan ke ba belakang orang awak ke baka ti nya sama sama sida ne tadi meh nya. Nyadi bisi deh siku antu ne tadi re wai sama enggau bejalai niki bukit ke tadi dudi nya titih ke regin ne tadi wai makin lama makin semak makin lama makin semak peda udah pala antu nya. Ni nadai begulai enggau pala agi embal ke ilang keti nama nya reging tadi tu wai. Aaa meda pala entu nya dah putus dah wai dia reging perlu berumban keti nama nya nyimpan ilang baru iya perlu berumban ka ngambi pala antu tadi lalu tengkup ke ba pala iya lalu darah antu tadi lalu di unsut unsut ke ba semua tubuh iya tadi. Nama kebuah awak ka antu antu dia enda nemu inya mensia laban tubuh iya. Udah dia balut darah sama enggau sida antu tadi. Nya pintar ga aki kita reging tu suba ne wai. Nyau memuas bala antu nya ke baum dia da sida pan baka semaya ga laban enda temu jaku dia deh reging enggai ga nyadi nanya tadi tu ai. Memuas tadi orang pan peda baka ambis ga baum tadi nya alai nyu majak kediri magang magang meh nya tadi wai. Bisi keda pulai bisi peda agi berandau meh nya tadi. Udah nya. Sida iya palu angkat pulai titi iya ke regiang tadi ari belakang. Nadai orang nemu nya mensia tadi. Nyau meh sida nya pulai bedarat penema semua umbas penyauh. Kira bisi takah sejam ke nya baru sida datai ba siti bukit. Nyadi bala antu ke titih ke nya tadi duai temu nemu kita kini sesaya. Ba kaki bukit sepiak nyin bisi siti lubang baka gua. Kia sida nya masuk tadi wai masuk ke dalam ka magang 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 magang. Nyadi orang ke penudi sekali bediri ba depan mua lubang gua ba baruh bukit tadi tu wai iya nya ketuai sida tadi ke bisi tanduk ba pala nya. Nya nya meh maya reging tu lagi nyintak ilang lalu menggal pala tadi. Nya ku ati reging tadi tu wai. Aaa nama enda udah semua orang masuk magang reging parlu masuk. Tak bedau sempat ketuai sida iya nya tadi deka nutup pintu gua tadi dia meh peda deh nadai begulai enggau tubuh agi pala ketu uhh pala tuai tadi lalu sambar keti nya reging nya ngena ilang tadi. Udah pala nya ulih tangkap reging pintu gua nya pan lalu tetutup iya meju ke ari luar tadi nih kering ke reging kita nya suba wai enam macam kita anang ke udah beri pengaruh nya deh. Aa nama deh tetutup meh lubang gua ne tadi wai besai gua nya ukai bula bula besai mayuh da dalam nya tadi. Nama deh enda ulih pansut bala antu ne tadi laban semina ketuai sida nya aja ke ulih muka nya ari luar enggau ari dalam deh. Udah nya tadi pala ketuai sida ne tadi pan lalu nyau taban ke reging belanda ke tadi lalu ngiga sungai ke semak endur dia deh. Tang enda nemu meh engka nyagi bisi bala antu ke bukai ba luar dia tadi. Orang ke meda iya naban kepala ketuai sida tadi tu ai. Alu nyau berumba-rumba rumban belanda ngagai reging nya tadi. Tang enda ulih gagai sida iya. Datai ba sungai, reging pan alu engkechit ke dalam sungai kia tadi laban bisi sikar deh. Iya engkechit ke dalam sungai ke tadi, pala antu nya tadi wai ketuai nya tadi meruan dipegai nya tadi iya perlu mejam ke mata nitih ke padah ke petuai dalam mimpi iya nya deh. Peda enda lama udah nya, iya perlu ngasai ke wai, asai ke bisi deju ke orang ari belakang. Tang ke bendar iya tadi bisi siti nyabur tang ke bendar iya tadi ilang ke tangkin inya deh kai ne aku ninga nusi kita tu wai. Maya iya ke mula mula betemu enggau bangkai antu ke iya ke ngambi ngumpul semua pengaruh antu tadi tu wai. Maya nya bisi ku nyebut tadi iya ke ngambi ilang bisi siti ilang dambi manah mai ne. Maya iya ke bulih ilang nya, nyadi ilang empu tinggal ke dia. Ke nya nya tadi au, nyadi ilang ketemu nya tadi tangkin kiba kanan besari-sari nya tadi. Nyadi ilang tadi nemu nyintak kediri wai. Ngemansut kediri ari sarung nya lalu dulu selur nengah sungai nya kin nya tadi lalu nya meh reging nya tadi mejam ke mata iya sambil ke bisi asai orang narit sambil ke bisi asai orang ngejuk tadi. Peda enda lama udah nya iya pan lalu ngasai kediri nadai agi bejalai tang ngenun ja asai iya dia pia pan lalu nguji enchelak ke mata iya. Au lalu pansut ari ai nya ai tadi deh laban nyu nadai bejalai agi deh wai. Udah nya tadi iya perlu pansut ari ai. Sekali pansut ari ai tak bisi meda penai orang perau orang nyematan nyelatung rumah panjai orang tadi deh wai. Aaa ti reging pan lalu tusah ati nangi ke ai nya tekumbai orang ai keti nya ai tau ajih deh sengapa enu terengkah dini endur ke deka nuan dia nuan terengkah baka nya nya tadi. Nyu pemuas ke gining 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 berati ke utai nya dia lama tu udah keti nya reging tu tegenung apan nama semua berati keti nya. uhh nentu ke nama dini endur menua ke deh anjung antu nya kiya tadi ku ati iya deh. Dia iya merati ke asai ke kala asai ke enda ke iya meda jelatung nya tauka jematan nya deh. Perati ke baru perau nya ngelala ga perau nya. Perati ke rumah panjai ke ngelala iya tadi. Kali enda mukai mukai baru iya ingat penaik sida iya ke ba rumah panjai nya ke endur iya ayan nya tadi nya manah ga ilang tenemu mai pulai kiya ngagai ke gagai antu tu ai. Nama deh mulai kediri meh kati nama nya uhh reging nya tadi wai ngelawa rumah panjai sida iya kin. Datai iya bedin ooh amai metu rumah panjai kami metu enda meh aku tu tesat ku reging enggau jaku kediri wai. Benung ke bejalai ngelawa uhh tengah laman ke tadi deh wai dia bisi siku anak mit tepeda ke iya ke benung bemain ba sebelah kaki lima ne tadi tu wai. Aa nyadi anak mit tadi dasuh aki iya ngambi lungga lebuh baru rumah kin. Lungga kena aki ngaru rutan tadi. Maya nya anak mit nya tepeda ke tadi tepeda ke tak mai siti pala besai ukai mesai pala kitai mesai burik sintung nya mesai chapan pala nya tadi dibai iya te. Iya ke bisi tanduk deh peda anak mit tadi. Meda pia anak mit nya pen lalu madah ngagai aki iya laban enda nyadi ngambi lungga tadi lalu nyau niki ke atas baru deh madah ke reging nya bisi pulai. Kenya ke nya tadi au. Aaa meda ne tadi lalu betesau maki ne tadi aki ne perlu betesau madah ke apai enggau indai reging madah ke reging tudah pulai deh wai. Sida parlu nyambut penatai reging ke mai utai bangat nyelai baka antu pala ne tadi deh wai nyu betar eh keti nya nyu betaring betanduk penema semua ne tadi deh wai. Lalu nama ne nyambut antu pala ne tadi menua sida iya tadi wai nyu rami uhh begendang apan nama semua ngajat meh nya tadi wai. Uhh kira ke bisi sebulan lebih udah nya. Dia reging tu nurun ke pendai ke baru laban ke deka nyawa ke ai ke indai kena indai basu pagi nya deh. Dia reging tu bisi meda siku lelaki duduk ba pendai dia. Au ba kati nama nya ba jematan nya dia tadi. Iya meda laki nya ari belakang benung ngulung nginsap iya tadi ruai asai ke ngelala asai ke enda ga. Asai kala meda asai ke enda ga laki nya tadi ruai. Laban tumu pagi kerebak tawas ko bisi peda utai nya deh. Mina kati meh nya uhh embun pagi aja ke bisi tepeda deh. Dia iya lalu beratika belakang enggau rengka tubuh petuai nya. Nya baru reging ngingat apai tuai ke duduk ke ba keti menya jematan ai entadi tu ai jematan sida entadi. Iya nya apai tuai ke kala nulung iya meri iya pengaruh enggau ilang lebuh dalam kampung puang suba enggau batu siti. Nya nya iya tadi. Apu deh entadi aki pia ku reging wai nanya aki entadi. Neh au meh aku metu uchu. Lama aku tudah duduk nganti di ditu tadi. Ko petui nya nyaut reging tuai sambil nyirut ke daun rukuk iya deh. Neh nama enda niki ke rumah daki enti pia entudi aku nuan legi aku tu pulai nyawa pulai ke rumah ke entudi aku nuan au. Pia ba rumah ne legi nyamai agi ketua berandau ngai nyadi berandau ditu ngai ke sida nya datai ngai ke bala ini indu nya legi nyawa kai meda nuan legi. Tentu sida iya nyerarat takut ke nuan legi. Pia ko Reging wai ninga pia aki perlu nyaut baru. Iih enda lama aku tu uchu. Berumban ka mupuk baru aku tu legi laban bisi orang nganti aku deh. Pia ko aki nya wai. Iya palu jaku baru. Nyadi Reging aku tu ngai madah ke nuan. Aku tu meh ke aki sengelang sengalang burung menaul tuntung ke selalu betemu enggau di di menua ke kala betemu enggau di di menua antu menya ke nulung lalu meri di semua perengka ke patut ke di ibun di. Nyadi Reging udah tu di tau serang tau kayau mulau apa nama semua. Enti bisi munsuh deka mungkal ngayau menua kita, sida iya sigi enda tepulai kediri ari menua kita laban alah laban nuan. Pia mega, enti orang begunaka pia mega enti orang tusah begunaka bantu, nuan enda tau enda mantu sida iya. Pia ku aki enti tadi wai. Nyadi diatu, utai ke diberi aku nya baru iya amai-amai ngasi ba nuan. Ari nya bedau ngasi laban tua tu ngai nyadi bejaku penama semua laban ke dalam kampung puang. Nyadi, nuan mega udah mega bulih pala raja antu ke dasuh aku dambi nuan ari nya. Nya alai, aku deka nyumpah nuan. Awakka nuan kering, berani ati, sikar tajam ati, ngayau mulau merumah menua orang nadai kala sabau. Nyadi ketuai bansa, tuai megai rayat nuan tu ila. Pia ku aki nya wai. Bejaku madah ngereging-reging nadai munyi tadi agi degi-degi. Megai agi dugau-dugau keti nama nya ninga tai ku aki tadi peda aki nya penda lama lalu lesap nya. Peda enda lama aki lalu bediri iya palung kechit ke langit kin peda iya lalu peda iya pen lalu bebali nyadi burung nya. Aaa nama deh reging nyu rangap rangap bengap bengap peli peli mata iya meda utai nya dawai mensia kechit ke langit kin lalu nyadi burung. Ni asai kena pechaya nya deh. Nyadi sepengudah ari nya mega Reging tu suah nulung orang ke tusah au enggau orang ngayau meh nya tadi wai. Keti menya enggau bebalas ke kayau anak kayau munsuh menya tadi wai. Nyadi penyelai iya nyabur tauka ilang reging tu kelia lebuh maya sida bekayau dipeda sida serumah ke aku tu. Kelebih-lebih kelebih-lebih agi manuk sabung reging empu laban maya tu suba reging udah nyadi tuai tu rumah deh. Nyadi manuk sabung iya pan selalu menusi ngan sida iya enti maya sida iya ngayau deh. Ilang reging nya tadi wai enti tikau kia deh ada ne nemu terebai kediri empu. Terebai lalu mumpung pala munsuh. Nadai beleman tadi tang keti menya ilang nya iya nemu ni munsuh nya iya ke dikereja ke dipantap iya pala deh. Orang kitai enti sama-sama enggau enti sama-sama ari menua reging enda gia nya nemu mantap. Baka nya kiau. Ti nyema bekayau lalu bada mansang reging tadi udah dulu pala musuh din putus laban ilang ke nemu terebai nya tadi tu ai. Enti lebuh maya sida iya baum au baum deka bebalas ke menua bukai bekayau ke menua bukai deh balas kayau anak tu ai. Maya sida iya baum nya ilang reging sigi dibai iya duduk beruai dia belama. Au aaa kadang-kadang ilang tadi tu ai nemu nyintak kediri empu au. Lalu nemu nemu terebai ke diri empu ba semak ke ti menya semak reging dia lalu minta pegai ilang tadi. Au nanda ke nya ke ti menya nemu sida nya ke ka nurun uhh bekayau. Nya nya tadi au. Nyadi wai seberai wai din wai ditu wai sepiak wai belakang ni kita wai. Panjai cerita kita sekali tu neh. Nya baka nya ke cerita aki kita reging suba baka ni bulih aaa ilang ke nemu terebai suba du wai. Aaa untung naga aki kita reging suba ne wai ditulung ke ti menya aaa sengalang burung ne untung amai ne wai. Nyadi lengka ke naka tu dulu cerita kitai manah meh cerita kitai sekali tu ila kitai betemu baru bah ni cerita kita deh. Bisi cerita kita wai enti bisi tulis manah manah anjung ngagai aku au ditu aku nusi kitai baka enggau igat enggai temu kitai nama tu tadi au. Nyadi. Keep support this channel laban taun tu aku deka nugget channel tu ulih manggai ngagai 100,000 subscriber okay nothing is impossible kitai speed kitai bema mai ari bulan satu tu nyentuk bulan 12 ila kitai ngehit ke subscriber tu awak ke datai ngagai 100,000 subscriber okay uh, besampi kita gerai selantang apa nama semua au awak kita semampai seruran ninga channel Penguli Baung pe mega Awak ka aku mega ransing deka ngaga kita cherita mansut konten-konten ti manah au. Sagi kita ninga, sagi nya aku ngaga. Enti kita nyau badu ninga ila nadai ku enggau meh nyau badu ga aku ngaga ku nya ke au. Nyaja kenang kitai sekali tu nyaja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua siga semat selalu.